Te preparas para reclamar un gran poder que te complementará. Estás a punto de integrar en ti algunas virtudes muy valiosas que hasta el día de hoy quizá no has hecho propias. Busca un lugar cómodo donde las distracciones del mundo no sean un obstáculo para ti. Acomoda tu cuerpo de tal manera que estés cómodo y vamos a tomar unas respiraciones muy profundas, lentamente. Inhala, expande tu vientre, tu diafragma, haz que tus pulmones se ensanchen y al exhalar sentimos como toda preocupación o negatividad o toda tu angustia, todo sale de nuestro cuerpo, de nuestra mente, de nuestro espíritu. Toma una segunda inhalación, retenemos y al exhalar nos imaginamos cómo todas las energías del universo van descendiendo sobre nosotros, envolviéndonos, llenándonos en una lluvia de luces claras, unas luces cálidas que tocan tu rostro como una lluvia suave. Respira, te sientes en paz, en armonía. Hacemos una tercera inhalación profunda, retenemos y al exhalar sentimos una oleada de energía que va ascendiendo de los pies lentamente hasta la cabeza. Te das permiso a partir de este momento de hacer un proceso muy profundo de relajación. Deja que tu respiración se haga más y más lenta, lo más lenta posible. Y vas a imaginar que acaricias tus propios pies suavemente con tus manos. Acaricia tus pies. Vamos a ir masajeando las plantas de los pies. Masajeas el empeine, los talones, los huesos, músculos, tendones y venas. Tus pies están siendo masajeados por ti. Con cada respiración, sentimos una concentración en nuestro pecho y que va relajando y masajeando los tobillos, pantorrillas, las rodillas, todo el dolor, toda molestia desaparece. Imaginamos que acariciamos nuestras piernas, las corvas, los glúteos y tus caderas, de tal manera que de la cintura hacia abajo ya no hay tensión, no hay dolor, solo un agradable calor. Imagina que acaricias cada parte de tus piernas y vamos sintiendo esa energía que todo lo va relajando. Ningún ruido interfiere con tu proceso de relajación. Todo en tu exterior
ayuda a este proceso de relajación. Mantenemos la respiración e imaginamos nuestros órganos, empezando por los órganos sexuales, intestinos, el estómago, el hígado, el páncreas, el vaso, el esófago, los riñones. Uno a uno de nuestros órganos internos los llenamos de luz. Los vamos a ir envolviendo en luz por fuera y por dentro. Vamos destruyendo en ellos todo lo que no esté en buen funcionamiento y vamos a restituirlo con salud, con un funcionamiento normal. Suave con tus manos, masajea cada uno de tus órganos. Y sentimos oleadas de energía que van llegando al corazón y a los pulmones. Imagina que con tus manos das un masaje suave al corazón y lo liberas de tensión, lo relajas y te sientes tranquilo, tranquila, con un corazón relajado y renovado. Los latidos del corazón se van haciendo más lentos. Aprovechemos para limpiar nuestros pulmones de toda contaminación, de toda acumulación de energía negativa, limpiando los pulmones. Y vamos a dar un masaje cálido a nuestra columna, en el coxis, vértebra por vértebra, sintiendo oleadas de energía. Van corrigiendo cualquier posible conflicto, desviación o calcificación, removiendo cualquier dolor y cansancio, toda molestia. Y sentimos la oleada de energía masajeando también los músculos, las venas, toda tu espalda. Seguimos con los hombros, los brazos y las manos. Sentimos una agradable sensación cálida de nuestros hombros hacia abajo. Comenzamos a relajar y masajear el cuello, en la garganta, en la nuca. Masajea la glándula tiroides. Vamos sanando nuestro cuerpo. Nuestra atención y energía continúa por nuestro rostro, relajando los músculos, los ojos, la boca, dándole salud a nuestra visión. Esa misma energía en los oídos, restaurando nuestra audición. Masajea tu rostro, tu nariz, los dientes, restaurando el equilibrio eléctrico y energético del cuerpo. Masajea mentalmente el cerebelo, el bulbo raquídeo, la médula espinal, la glándula pituitaria y la glándula pineal.
un agradable calor en tu cabeza e imagina que tienes tu cerebro frente a ti y dale un masaje reconfortante. Libéralo de cualquier preocupación o pensamiento obsesivo. Imagina que podemos acariciar la mente como si la frotáramos con las manos y siente tu respiración más lenta, profunda. Estamos completamente relajados y aprovechando este estado tan profundo de relajación, vamos a concentrar nuestra atención en el entrecejo. Vamos a visualizar a la altura de nuestro entrecejo, de nuestra frente, un túnel. Es un túnel mental que va desde nuestra frente hasta el centro de nuestra cabeza. Y vamos a caminar por ese túnel, adentrándonos en él, de tal manera que al final de ese túnel nos encontramos caminando por la orilla de un río grande. Este río se encuentra justo en medio de la jungla, una jungla espesa. Caminando por la orilla del río, de pronto, en la jungla observamos un sendero que se introduce en la selva. Y en la medida que vamos avanzando, logramos divisar a lo lejos como una pirámide antigua. Es una pirámide que se alza en medio del bosque. Al parecer, el camino que vamos recorriendo conduce directamente hacia ahí, hasta esa pirámide. Y continuamos caminando. Vamos llegando por el camino al pie de la pirámide. Es una pirámide grande, muy antigua, y comenzamos a subirla por la escalinata. A medida que vamos ascendiendo la escalinata, la selva va quedando abajo. La vamos viendo cada vez más abajo. Llegamos a la parte más alta de la pirámide, donde tenemos una visión panorámica del bosque. Logramos incluso divisar a lo lejos el río por el que veníamos caminando. En lo alto de la pirámide hay un pequeño santuario. En el interior de ese santuario ves que una figura caminando hacia ti. Notas que es una mujer joven vestida de blanco. Tiene una apariencia indígena. Y al salir, la luz del sol te deja ver su rostro. Ella es la sacerdotisa del templo. Va saliendo del santuario esa joven mujer y se acerca a ti. Te sonríe y te da la bienvenida.
como si te estuviera esperando. Y extiende sus brazos, esperando quizá que le entregues algo. Quizá es una ofrenda para la pirámide. Rápidamente metes la mano en uno de tus bolsillos y te percatas que llevas algo contigo. Es un objeto. Lo sacas y míralo. ¿Qué es el objeto que llevas ahí? ¿Qué es lo que representa para ti ese objeto? Al observarlo te das cuenta que eso representa algo muy valioso para ti. Es algo que has estado guardando y atesorando durante mucho tiempo, pero que de algún modo sabes que deberías entregarlo como ofrenda. Sabes que es algo que te has venido resistiendo a liberar y que quizá deberías hacerlo, entregárselo a la sacerdotisa. ¿Qué representa en tu vida ese objeto? Es el momento de liberarlo. Es el momento de soltar lo que representa ese objeto en realidad. Se lo entregas en las manos a la sacerdotisa y ella, al recibirlo, se alegra, te sonríe y te agradece lo que le has dado. Inclina un poco su cabeza en símbolo de respeto. Inmediatamente nos pide que la acompañemos, que vayamos con ella hacia adentro del santuario de la pirámide. Pero justo en la entrada, la sacerdotisa se detiene y nos hace una señal indicándonos que es tu momento de entrar solo. Te dice que dentro vamos a encontrar 3 esculturas de piedra, como si fueran columnas que sostienen el techo. Cada una de esas esculturas representa un animal, un espíritu totémico. Cada una representa a un guardián del bosque. Sin titubear, ingresas al umbral de la puerta del santuario. Es un poco más oscuro, pero logras divisar 3 esculturas de piedra. Tienes que seleccionar una de ellas, abrazarla y sentir cómo su energía se hace una contigo. El santuario es un poco oscuro, pero en los muros hay fuego encendido. Son antorchas, fuegos sagrados. Y comienzas a avanzar hasta colocarte frente a las 3 esculturas de piedra. La poca luz del fuego te hace notar que la primera es una escultura de un águila. La segunda escultura representa a un jaguar. Y la tercera escultura representa una serpiente. Se te pidió que escogieras una de las 3, que la abrazaras y que sintieras cómo su energía se hacía una contigo. Así que,
¿Cuál vas a elegir? Avanzas hacia esa escultura y la abrazas. Y sentimos cómo nos vamos haciendo uno junto con ese espíritu protector. De un momento a otro, la energía simbolizada por el animal en esa escultura se ha hecho una sola con nosotros. Y la abrazas con mucho cariño. Tomas un respiro y pones tu frente tocando esa escultura. Y una vez que te has fundido con la energía de esa escultura, das un paso atrás, la volteas a ver y das una última mirada a todo el santuario con el mayor respeto que el lugar amerita. Y con ese mismo respeto, sales caminando de ahí. Al salir, a pesar de que todo sigue siendo igual, sientes que algo es diferente. Al dar el primer paso fuera del santuario, sientes como los rayos del sol comienzan a iluminar tu rostro. Quizá te identificaste con el águila, quizá con el jaguar o quizá con la serpiente. Si te identificaste con el águila, sientes como al sentir el sol en tu cuerpo, este se comienza a transformar en el ave, transformándote en un águila y comienzas a volar por encima de la pirámide del bosque, con dirección hacia el sol. Puedes ver el sol sin deslumbrarte, sin lastimarte. Si elegiste el jaguar, tan pronto como los rayos del sol tocaron tu cuerpo, este se transformó en un poderoso felino y a grandes brincos desciendes de la escalinata de la pirámide ágilmente hasta introducirte en la jungla, pudiendo ver en medio de la oscuridad de la jungla sin ningún problema. Si abrazaste o te identificaste con el símbolo de la serpiente, de la víbora, los rayos del sol te van a ir transformando en una serpiente hermosa y comienzas a descender la escalinata con elegancia y sutileza, dirigiéndote hacia el camino, cruzando el bosque y volviendo al río, pudiendo moverte por el río a gran velocidad. En cual sea que te hayas transformado, vas a salir de la selva, logras atravesar el túnel y retornas dejando atrás el bosque,
la pirámide, el santuario. Sales del túnel mental, siendo esa representación totémica, y te ubicas en el entrecejo de nuestra cabeza, llenando de fuerza tu alma y tu cuerpo, tomando las cualidades de la figura que elegiste. De la figura del águila vas a tomar el liderazgo, la valentía, la inspiración espiritual, el dominio, el anhelo, la libertad. Del jaguar vas a tomar el poder, la vida, la astucia, la fuerza, la alegría y la jovialidad, el poder de la lucha de un guerrero. De la serpiente vas a tomar la sabiduría, la riqueza, la prudencia, la salud, la inmortalidad, la concentración, la energía vital. Siente como ese gran poder, ese guía espiritual, con esa representación totémica, se incrusta en cada una de tus células. Esa valentía, la fortaleza, esa libertad, el poder, la alegría, la fuerza, la vida, la sabiduría, la riqueza, la prudencia, la salud. Cada una de tus células se identifican con el lenguaje de ese animal, con todas las virtudes que de pronto te llenaron. Y luego, del centro de tu cabeza, ese guía espiritual baja directamente a tu corazón, llenándolo de las mismas virtudes. Hoy integramos en cada una de nuestras células ese gran poder y todas las virtudes tan valiosas. Hoy son propias. Hoy eres tú. Eres una guerrera o un guerrero espiritual. Toda esa oleada de energía se penetra dentro de tu ser, tomando y reforzando esa conciencia de la sacerdotisa que en este momento eres parte, que en este momento forma parte de ti. Y lo vas a mantener aquí, y lo vas a mantener contigo por el resto de tu vida, para utilizarlo como una herramienta. Y el día de mañana podemos ir a abrazar la siguiente escultura y luego la siguiente, porque ahora formas parte del camino del guerrero.